Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mandhâr sadhâjâ sè hadir, terutama tuan rumah, mangkèn, ha? Korang. Ih, kamu gituan. Sebel deh. Aku kan malu. Èkellakè. Sapa èkellakè? Ayo. Èkellakè èko. Sementara samangka, è dimma samangka bâri' kalakowan santang bân kalakowan kasar, bhunten èlaonè. Èghibâ, èparangko. Dâpa' ka roma, èosso, èosso. Marè èosso, èlaonè bân todi'. Bâdâ, samangka pas èpeddhâng dâ' iyâ. Pas ècongkè' dâ' iyâ. Padâ sè èkakana marèna. Mangkana bi' Allah pas èpalembu', mangkana bi' Allah pas èpasaè. Apa-napa? Nèka ma'lè dhâddhi i'tibar, ma'lè dhâddhi conto dâ' ka manossa, bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto antara orèng sè tawaddu' bân orèng sè takabbur ka'dinto ta' padâ nilaiya mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ bân ajunan termaso' orèng-orèng sè tawaddu', sè bisa menjadikan diri ini rendah di hadapan Allah, juga di hadapan manusia tidak sombong, sehingga kaulâ bân ajunan èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah. "Man tawadha'a rafa'ahullah." Sèra orèng sè mamabâ bi' Allah bhâkal èangka' dârâjhâddhâ. Teppa' kaulâ ajunan. Amin. Amin. Allahumma. Pon. Satu hari itu adalah hari kemarin yang tidak bisa kembali. Dua, wa yaumul ghad. Hari yang kedua itu adalah hari esok. Fa alaika bil amal. Sè partama, arè nèka bâri', bâri' nèka ta' nèng èntarè, hadirin. Sè nomer dua, arè nèka bilâ, lagghu'. Lagghu' nèka, fa alaika bil amal. Kaulâ bân ajunan coma bisa andi' pangaterro. Belum tentu kaulâ bân ajunan dâpa' ka lagghu'. Kaulâ bân ajunan nèka mangkèn, lagghu' engko' entara ka Pasar Candhi, lagghu' engko' terro entara olahraga, lagghu' engko' terro entara ka kota. Belum tentu kaulâ bân sampèyan ka lagghu' nèka dâpa'. "Kam min sahihin mata bi ghairi illatin, wa kam min alilin 'asya hinan minad dahr." Bânnya' orèng matè dâlem kabâdâ'ân ta' sakè' ro-moro ètemmo matè mendadak. Bâdâ napa tadâ'? Sementara orèng sè kè'-sakè' ètè'-dântè' matèna ta' lem matè. Bânnya' ta' bânnya'? Kaulâ bân ajunan sè bâri' ta' bisa èntarè, sè lagghu' belum tentu dâpa'. Sayyidina Ali pas adhâbu, sè katello' arè nèka, "Wa yaumun anta fihi." Hari yang ketiga itu adalah hari di mana sampèyan berada di hari itu. Bilâ? Samangkèn nèka lho. "Faghtanimu." Ca'èpon Sayyidina Ali, jâgâ arè mangkèn nèka, jhâ' sampè' ama'siyat. Arèna kaulâ bân sampèyan coma arè mangkèn nèka. Sè bâri' marè pon, ta' bisa èntarè. Sè lagghu' belum tentu dâpa'. Terros, sè dhing sampèyan bân dhing kaulâ, coma arè mangkèn nèka lho. Kaulâ bân ajunan belum tentu dâpa' ka roma dhâggi' ghi' odi'. Ta' èpangghi. Makè Kholil Yasin lo' ètemmo nèka hat-sehat. Mangkèn ceramah sowarana ghi' santa', ta' andi' panyakèt, dâpa' ka Sumenep, molè ka Bhângkalan bisa saja dâpa' ka compo' ghulâ ta' lem matè. Dâ' remma sè cocok matè mendadak dâ' iyâ. Mandhâr padâ'â lanjhâng omor. Mandhâr padâ'â tekka hajhât. Mandhâr padâ'â met-salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Sehingga kaulâ bân ajunan ketika sadar bahwa mangkèn nèka hari kita satu-satunya, kaulâ bân ajunan insyaallah akan menjadikan hari ini hari bermanfaat. Ta' èghuna'aghi ama'siyat, ta' èkalako kalakowan sè nè-bânnè. Iyâ bânnè ta' ollè ghulâ bân sampèyan alako jhubâ' nèka jhâ' rèngan manossa, Ka'. Manossa nèka, Bu', mon èro jhâ' jhubâ' sakalè ta' bisa. Bi-lebbi mangkèn nèka la zamanna zaman nga' nèka nèka la, zamanna HP nèka la. Ma'siyat nèka mangkèn lo' ghin èntarè. Èyaterraghi. Kèng mokka' Facebook nèka la, èlèrset èpakattas, pokang aghâlâjâr. Bâtanggi mangkèn, jhâ' mangkèn cè' ghâmpangnga nèka. Mon zaman lambâ' ma'siyat adâ', adâ' pa-apa, Ka'. Ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Lambâ' jân-ojânan nga' mangkèn nèka, na'-kana' omor 13 taon. Lakè' binè' ajân-ojân aca-bâcca. Sot-kolosotan, ngoy-langngoyan, adâ' pa-apa. Mon mangkèn jhâ' pas angoy-langngoyan, nyellem mongghu. Ka' bahaya kè, ya bahaya mon mangkèn. Mon lambâ' ta' apa-apa. Lambâ' mon ra'-nambhârâ nga' mangkèn nèka kapan nemmen kacang, nemmen jhâghung, ètoghuwi bi' na'-kana'. Na'-kana' sè namen nèka lambâ' sè noghuwi ajâm, nèka noghuwi ajâm, pas aghâbây ma'-roma'an. Kaju taccekkaghi, pas èpaghâri kalabân sampèr, lakè' binè' neng-enneng è dâlem jâgâ ajâm. Lo' pa lambâ', mon mangkèn jhâ' aghâbây ma'-roma'an. Tako' andi' na'-ana'an. Apa jhâmanna mangkèn nèka? Jhâ' la-pola. Bhender. Kasus pembunuhan mangkèn nèka bânnè è Jhâbâ, è Madhurâ bânnya'. È Bhângkalan bâdâ. Bahkan è Bhângkalan nèka pas è Laong Compo' ri'-bâri', bâdâ rèng binè' èpatè'è bi' lakèna dhibi', ètemmo saamponna ollè 3 mènggu, la lotto' mayyiddhâ, Ka'. Torè. Mon lambâ' zaman kona, mon orèng matè'è orèng nèka abhilâ binè, mangkèn binè èpatè'è lakè. È kamma? È Bhângkalan. È Sampang, ada kasusnya. Pamekkasan, bâdâ. Sumenep. Berarti kan la para' kiamat, mon sanèka. Para' kiamat. Dhâddhi kodhuna lakè nèka abhilâ binè, justru mangkèn nèka binè èpatè'è bi' lakè. Kan tandhâna kiamat nèka. Mangkana nyo'on ka Allah, mandhâr èpadhâddhi orèng salamet. Insyaallah, mon ghi' lebur entar ka tempat-tempat bhâghus nga' mangkèn, nga' sampèyan nè, ghi' lebur ka tempat-tempat sholawat, nga' mangkèn nèka acara Maulid Nabi, sugan èghândhèng kalabân acara haul, kèng bânnè nèka sè matè. Bânnya' jhâ' dâri tèmor, bâdâ bârâ', bâdâ polè tako' nyagghu almarhum rèya. Kaulâ bân ajunan sè entar mangkèn dâ' ka acara maulid bân acara haul, mandhâr dhâddhiyâ wasilah lan jhâlân kaulâ bân ajunan èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kèng insyaallah mon la akatèng ka Nabi Muhammad nèka adâ' ta' salametta. Dan kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Ommat Nabi Muhammad nèka ommat sè èpalaèn, ta' padâ bân ommat-ommat sè sabellumma ommat Nabi Muhammad. Sèttong. Umat Nabi Muhammad adalah umat yang tidak diberikan azab sewaktu hidup di dunia. Coba bi' sampèyan tèngalè. Umat Nabi Nuh nèka lambâ' ketika bâdâ masalah langsung èpatoron sèksa. Umat Nabi Muhammad nèka tadâ'. Allah lakar ajhânjhi. Èpakowat dhâbuna Allah, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah ta' kèra aberri' sèksa dâ' ka ommat Nabi Muhammad salama Nabi Muhammad nèka ghi' ta' sèdhâ. Nabi Muhammad sèdhâ, sèksa bi' Allah pagghun ta' èpatoron. Sè penting kaulâ bân ajunan ghellem mènta sapora. Mangkana kaulâ bân ajunan mangkèn nèka aslina sèksa bi' Allah ètahan ghârâ-ghârâ ghi' bânnya' rèng mènta sapora. Sèra sè bânnya' mènta sapora? Sèttong, orèng seppo. Orèng seppo nèka hadirin saghuli-saghuli. Porana. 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 Kèng makè pora Allah dhâddhi bhuju' nèka jhâ' la'-ghellâ'. Èngghi. Makè maca sala kabbhi rèng seppo nèka. Astaghfirullah li wa li walidayya. Tèngghu seppona. Astaghfirullah li walidayya. Astaghfirullah li walidayya. Kèng makè sanèka dhâddhi bhuju', ma' dhâddhi bhuju', mandhi rèng lambâ' nèka. Apa-napa dhâri atèna ongghu sampè' ngoca' rèng Bhângkalan nèka, "Cong, orèng lambâ' jâ kèng karana Allah. Mon satèya kèng karana ollè." Bhender? Mon mangkèn nèka lo' tao jâ' bhender jâ' sala, sè pentèng ollè pèssè. Bhender? "Idza kanal modal wujidal model," mon bâdâ modal, makè model la ghântheng. Bhender? Sehingga mangkèn nèka antara sè teppa' bân sè ta' teppa' lo' èpangghi, sè pentèng bâdâ pèssèna èentarè. È Bhângkalan, mon è Sumenep sara'an. Anapa? Bânnya'. Allah, mon teppa'na pèssè nèka makè sè loros, bilu. Makè sè celleng, potè. Bhender? Mon teppa'na pèssè nèka, hadirin, adâ' cal-cal, adâ' ghârâna bhâreng mon teppa'na pèssè nèka. Anyo'on ka Allah mandhâr salametta kaulâ ajunan. Èngghi jhâ' la zamanna mangkèn nèka zamanna pèssè ampon. Mon zaman lambâ' nèka ghulâ ghi' nyapo', pèssè nèka ghi' ta' patè èbitong bi' orèng, Ka'. Mangkèn kabbhi nèka pèssè, sehingga mon bâdâ pèssèna terro kadhâng. Mangkèn nèka orèng ta' onèng nèka bhender napa teppa', napa ta' teppa', kor la bâdâ pèssèna. Sehingga manusia itu kadang-kadang tidak bisa membedakan. Mandhâr bi' Allah karèna èpasalametta. Amin. Coba umat Nabi Muhammad kaulâ bân ajunan, ghârâ-ghârâ akatèng dâ' ka umat Nabi Muhammad. Kaulâ bân ajunan è dhunnya èpasalamet. Sè nomer duwâ', è lem kobhur ghârâ-ghârâ akatèng dhâddhi umat Nabi Muhammad, bisa èkèrèmè ghânjhârân bi' sè odi'. Adâ' kèrèman ghânjhârân ommat-ommat lambâ' nèka tadâ'. Baru ada pada umat Nabi Muhammad. Kaulâ bân ajunan lèbât è kobhurân dhika, lho. Sampèyan kèng lèbât è kobhurân, pas karèng matè. "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin, wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon ta' apal ca' Arab, ta' osa ca' Arab, ca' Madhurâ. "Assalamualaikum, Bi' Mestiya." Ompama sè matè Bi' Mestiya nyamana. Ta' napa, Bu. Bâh, daripada sampèyan ca' Arab dhâggi' pateppa' kaduwâna Petra sè èbâca. Tèghâl ta' osa ca' Arab, ca' Madhurâ bhâi. Makè adu'aaghi sampèyan mon ta' onèng ca' Arab, ta' osa ca' Arab. "Ya Allah, eppa' dân kaulâ sè sèdhâ bân embu' dân kaulâ sè sèdhâ, manabi dhâlem kabâdâ'ân èsèksa angka'aghi, ya Allah. Manabi dhâlem kabâdâ'ân kèngèng nè'mat tambâ'aghi, ya Allah. Manabi dhâlem kabâdâ'ân bânnya' kakalèrowan, patadâ'aghi kakalèrowanna bân tambâ'aghi kabhâghusânna. Dân kaulâ nyo'on dâ' ajunan towan, nyo'onnaghi sapora. Sapora'aghi tako' bâdâ kakalèrowan-kakalèrowan sè èbhâkta matè bi' rèng towa duwâ' kaulâ." Ca'èpon ulama, ta' napa sampèyan anyo'onnaghi orèng sèdhâna ngangghuy bhâsa Madhurâ. Ta' tao abhâsa, ompama ta' tao lo' pa-apa la ros-loros. Ya Allah, eppa' matè, Pangèran. Embu' matè, kakè kan la tao dhibi', kan. Ca'na malaèkat jhâ' enthok-thok ka cèthagghâ ngaraè. Pola ta' abhâsa, ca' abhâsa, kèng jhâ' dâ' iyâ bânnè akandhâ ka majhâdhing rèya. Sè bisa adu'aaghi, sè bisa ngèrèmè Fatihah, kaulâ bân ajunan dâ' ka orèng matè. Ini hanya terjadi pada umat Nabi Muhammad. Umat lambâ' nèka ta' bisa èkèrèmè ghânjhârân, hadirin. Ta' bisa. Mon matè umat lambâ' nèka ta' bisa èmènta'aghi sapora. Umat Nabi Muhammad sèdhâna bisa èmènta'aghi sapora, sèdhâna bisa èkèrèmè ghânjhârân. Mangkana sampèyan ngajhi, khususan ila ruhi abi wa ummi indal kubur, Al-Fatihah. Pas maca Yasin sampèyan, pas maca Qur'an, èkèrèmmaghi ghânjhârânna dâ' ka sè matè, maka sè matè nèka bi' Allah èpasalamet ghârâ-ghârâ bi' sè odi'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumatun, tadkhulu fi kuburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min kuburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya, laulal ahya lahalakatil amwat." Jhâ' sakènga orèng matè dâri ommat Nabi Muhammad nèka tadâ' orèng odi' sè adu'aaghi, bisa-bisa calaka. Mafhumnya, pemahamannya, kor ghi' bâdâ sè adu'aaghi, kor ghi' bâdâ sè mènta'aghi sapora, pabânnya' sampèyan aghâbây dhusa. Kèng mon bi' na' poto èdu'aaghi, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet è alam kobhur. Amin. Makana lambâ' Gus Dur ketika ètanya'aghi, "Gus, orèng NU rè mon matè mè' èkèrèmè Yasin. Masa' Yasin jhâ' dâpa' ka rèng matè?" "Dâpa'," ca'na Gus Dur. "Ma' ètemmo?" "Engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli." Bâdâ kanto ngèrèm Yasin, Yasin èpabâli polè? Adâ'. Dâpa' mala mon dhi' ana' ka rèng towa nèka ta' ghin hosos, Ka'. Ta' ghin hosos. Sè naghin hosos nèka mon ka orèng laèn. Ka tatangghâ naghin hosos. Kèng mon dhi' ana' ka rèng towa, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Sadhâjâ ibâdâna ana' nèka èkèrèmmaghi ghânjhârânna ka orèng towa. Ta' osa hosos, dâpa' dhibi'. Sapora. Nèka kèng makè ta' èhosos dâpa', bânnè ta' osa hosos. Èhosos jhung dâpa'an. Jhâ' rèng nganè sabâ' bâriyâ bhâi maso' apana polè èsothok. Fatihah. Pembian. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang nomor tiga, umat Nabi Muhammad nèka, budiyân saamponna maso' dâ' ka akhèrat, kaulâ bân ajunan èambâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è haud, è talaga. Mangkana budiyân nèka, hadirin, tidak ada yang bisa memberikan syafaat illa man adzina lahur rahmanu wa qala shawaba, kecuali orang-orang yang mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra sè ollè izin untuk aberri' pertolongan pertama kali, ka'dinto ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mangkèn long-molong sambi maca sholawat, ka'dinto kèng ngamponga dâ' ka syafa'atta Nabi Muhammad. Mangkana laguna, "Ngamponga ongghu paraddhuna dâ' ka ajunan, ongghu ngamponga." Nèka lagu sè asli. Yo, bâbi na'-kana'. "Ngamponga ongghu kalakèna." Walaupun emas permata. Namun akhirnya kau. Arè mon terrossaghi aghemmè marèna kok. Wahahaha. Bâ ma' bahaya, sè bahaya mon ta' akemmè, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kemarin itu tidak bisa kita intari. Apa bahasa Indonesianya? Ih, pada tak tahu kan? Iyâ, dinah kor lèngèr. Hah? Kunjungi. Oh, nyang gumul kunjungi, biar gitu. Bagus, Kè Nur Konèng nangghâ' pangajiân. Biyasana ghulâ mon pangajiân, nè'-binè' bâ' è adâ', kèng ko-towana kabbhi mangkèn è dhâ'-ngodâdhân kabbhi. Dhâddhi kok bânnya' pemandangan sadhâjâ ta' patè. Wah. Kè Nur Konèng. Du'aaghina Kè Nur Konèng ter lanjhâng omor, mèyan. Sè laèn matè kabbhi karè Kè Nur Konèng gitu, kan. Satu hari itu hari kemarin, tidak bisa kembali lagi, kaulâ bân ajunan ta' bisa entar dâ' ka bâri', tapè bâri' nèka hakimun mu'adzibun, dia akan menjadi hakim yang akan menuntun kita ke jalan yang benar. Makanya firman Allah dalam Al-Quran, "Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Perhatikan hari kemarin untuk kita perbaiki masa yang akan datang. Ma'lè budiyân sè èentarana bi' kaulâ ajunan ka'dinto bhâghus, maka bhârâng lambâ' nèka èghâbây pelajaran. Hal ka'dinto sè èpakonnaghi sareng Allah Subhanahu. Mari kita belajar dari hari kemarin. Dulu ada pemimpin-pemimpin yang sombong. Bâri' bâdâ pemimpin sombong. Dulu ada pemimpin yang angkuh, namanya Fir'aun. Laknatullah alaih. Fir'aun nèka odi'eng dâpa' 1000 taon. 1000 taon odi'eng Fir'aun nèka napa-napa ollè sakè', kellès madâ kello' toman. Makana Fir'aun nèka pas ngako pangèran. Tapè Fir'aun nèka bi' Allah dihina-dinakan. Dia mengaku Tuhan. Kèng Fir'aun nèka matèna matè paleddhân. Paleddhân bi' napa? Bi' aèng bujâ. Dhâddhi tasarna è dhâlem aèng, gara-gara nabâng Nabbhi Mosa, Nabbhi Mosa ampon kalowar. Akhèrra Fir'aun sè bâdâ è dhâlem tasè', sè ngako pangèran nèka lho. Takellep è dhâlem tasè', aèng sè èkennèng ngènom bânnya' ghâllu, paleddhân bi' aèng tasè', matè. Pangèran matè paleddhân. Bengki, kejjhâ' bânnè paènna nèka. Ngako pangèran, mon ghulâ bân sampèyan, tasarna matè ya jhâ' la orèng. Pangèran. Tasarna matè. Pangèran tasarna. Dulu ada orang kaya, cerri'. Bahil ya, ca' Arab, ca' kantona cerri'. Kalau bahasa Indianya, malkit. Malkit. Malkit, kelitkit, ketumbar kemere jahe. Ta' parcajâ, sampèyan. Akhèrra parcajâ, jhâ' engko' bhâi lo' parcajâ. Dulu ada seorang kaya, cerit, namanya Korun. Ditenggelamkan hartanya oleh Allah. Hartanya dihanyut oleh bumi. Makana sampè' mangkèn mon bâdâ orèng nemmo dhunnya è dhâlem tana, dhunnya nèka pas èkoca' harta Karun. Kenapa kok dinamakan harta Karun? Karena harta yang ditenggelamkan ke bumi itu dulu adalah hartanya Korun laknatullah alaih. Alhamdulillah. È Candhi bâdâ orèng soghi Kè Nur Konèng asmana lambâ'. Jâtèm èberri'in, janda èpadâteng. Kèng, èro abinè polè ta' endâ' nèng. Ghulâ mon dâ'-keddhâ', ta' binè polè. Bhunten, Kè, ghulâ cokop binè sèttong, ghulâ cè' nèserra ka binè ghulâ, èko. Ta' onèng napa kèng bulân sajâwâb binèna bâdâ è èddi'in, ta' onèng ghulâ. Bukan sanèka, biyasana rèng lakè' nèka mon bâdâ sè binè' kan ampo ta' padâ bân ketika tadâ' sè binè', ta' ènggi, Ka'? Rèng lakè' nèka mon tanya'aghi, "Kakè masih tako' ka binèna, Ka'?" "Boh, jhâ' langko' tako' ka tang binè." "Yâ la, mon kolo' tako'." Kèng sè ngoca' sambi jhellingan tako' èkatèla bi' binèna dâ' iyâ. Apa? Dâremma, dâremma? Mon tako'? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kita belajar. Dari Fir'aun kita belajar bahwa manossa nèka, hadirin, manossa nèka saghâ'-angghâ'âng padâ bân napa, sawat-kowatta padâ bân napa, mon bi' Allah èpaapes, èna napa ta' èna? Èna, èngghi. Bahkan, justru manusia yang tinggi itu bukan manusia yang meninggikan dirinya, tetapi manusia yang merendahkan dirinya. Tawadda' takun fil nadmi lahan nadhiri ala safahatil ma'i wa huwa rafi'un, wa la takun kad dukhani ya'lu bi nafsihi ila tabaqatil jawi wa huwa wadi'un. Rendahkanlah dirimu sebagaimana tampak bintang di atas permukaan air, dia terlihat dalam sekali. Empèyan mon entar ka songay, tèngghu aèng, è lem aèng ketika nèngghu sèng malemma, bâdâ bintang mabâ, wa huwa rafi'un, padahal hakikatnya dia tinggi di atas. Wa la takun kad dukhani ya'lu bi nafsihi ila tabaqatil jawi wa huwa wadi'un. Dan janganlah kau meninggikan diri, jhâ' bong-sombong. Bagaikan asap, padâ bân kokos. Kokos nèka buru ka attas sèttong. Kokos nèka sombong. Kèng sampè' mangkèn kokos nèka tadâ' arghâna. Adâ' orèng bângal mellè kokos. Èghâbây napa kokos? Jhâ' bi' orèng aroko' bhâi èbuwâng. Ghulâ sampè' mangkèn ta' toman mangghi bâdâ ngenyot kokos, kokos apa èkaèl. Arapa? Polana kokos, jhâ' sakèng panèka ngenyot metto gar-agar, insyaallah èghâlunyo. Adâ' rèng endâ' ka kokos. Kokos nè panèka keluar pasti buru ka attas. Dia menyombongkan dirinya. Ya'lu bi nafsih. Sombong ka abâ'na dhibi'. Tadâ' arghâna. Mangkana ghulâ bân ajunan, mon terro moljâ'â mongghu Allah, kodhu mamabâ. Rendahkanlah dirimu sehingga tidak ada satu orang pun yang mampu merendahkanmu. Mon neng-enneng è bâbâ, sapa sè makabâbâ'â polè, Ka'? Èngghi. Kèng bhârâng nèka mon la mamabâ bi' Allah nèka bhâkal èpamoljâ. "Wa la takun kaddukhan ya'lu bi nafsih." Jangan kau menyombongkan diri bagaikan asap. Ta' osa orèng, ka'-bhungka'an bhâi, hadirin. Antara sè sombong bân sè tawaddu' moljâna ta' padâ. Bâdâ bhungkana nyèyor, onèng nyèyor sampèyan? Ghu ta' bâdâ dinna' dâmma mè' èlang la. Ha, jo, nyèyor, jo. Nyèyor nèka tamaso' ka'-bhungka'an, ca'èpon ulama, ka'-bhungka'an sombong. Bhender. Lo' kaèrèng sakalè, bâdâ nyèyor kaèrèng dâ' iyâ. Iyâ, tong-tong duwâ' rowa, yu. Iyâ, nyamana kan mustasnayat nèka pengecualian, kan, ghi? Pengecualian. Ta' osa nyèyor, makè rèng binè' bhâi kan bâdâ sè tomboy biyasana. Kan bâdâ, kan? Rèng binè' pas ta' lebur ka rèng lakè' pas lebur ka bâdâ binè', bâdâ? Mè' bânnya'. Sè kemma jiyâ. Nèka nyamana mustasnayat, berarti nèka ampon kalowar dâri kaprah. Torè, nyèyor nèka ka attas. Dâpa' ka attas pas neng-enneng sanèka. Bâdâ nyèyor neng-enneng dâ' iyâ. Coba kun dâ' iyâ rè nyèyor. Bhender. Sombong sara. Bâdâ ka'-bhungka'an nèka tawaddu'. Napa? Samangka. Ajhâlân ro' na-tana ongghâ ka attas tabunan bi' orèng èpakabâbâ polè. Torè, tèngghu mon dâ-bâdâ abuwâ, kamma moljâ antarana samangka bân nyèyor. Nyèyor nèka mon abuwâ bi' orèng èngala'aghi ghâlâ mon ta' naè' ka attas, otabâ naè' ngèbâghi arè' dâpa' ka attas, jeddhuk, dres sèko, ghâgghâr ka bâbâ, bânnè èghibâ, èbhântèngngaghi, dâpa' ka bâbâ ghâgghâr ghi' teppa' ka calathongnga sapè. Bhender? Kèng mon samangka sè neng-enneng è bâbâ sè ta' toman ka attas, neng-enneng ro' bun-tabunan ongghâ ka attas èpakabâbâ polè kapan abuwâ. Bânnè pas ècongrèt, èkala' ghân dhiddhi' alaonan. Bânnè pas èbhântèngngaghi, èparangko. Ta' bângal èbhântèngngaghi. Bhender? Ma' bisa, ancor. Iyâ, mon pas samangka èbhântèngngaghi, ta' mèlo. Bâdâ samangka tahan bhânting dimma, yu? Lamon nyèyor, langki. Mangkana abahas mas'ala moljâna nyèyor bân samangka. Ca'èpon ulama, nèka buktè. Mangkana nyèyor nèka bi' Allah èpaghârrâ. Ghârâ-ghârâ ghârrâ nyèyor nèka, lakona ghu bâdâ sè los-alos. Jhâ' rèng anta'-santa' kabbhi, di attas, ka bâbâ. Bhântèngngaghi. Dâpa' ka bâbâ, carana mokka' dâ' remma. Èkombi', èkowè' seppetta. Marèna ètajâ'. Tok-tok, ta' toman èko. Marèna karè bâlâttokenna, ètok-tok, nyèyorra, wah, ècongkè'. Marè ècongkè', èparot. Marè èparot, èperres. Kan bâdâ kan calana lebbhi sè bâdâ rantè, ya, ro? Wah, bâdâ gembong. Iyâ, pantè dhung pas ngangghuy juwa. Allah, sè lakè' sè nyarè koncèna haram sampè'. Empèyan nèka mon tèdungnga bân sè lakè', ro. Oh, jhâ' rèpot makè bâliyana ta' kèra kalako. Bisa, rè, Ka'. Pon, anapa pagghun dâ' remma, yu? Yella ta' kèra, coba empèyan kor paraddhin, bâdâ è bengkona, paro'om. Bân bâdâ è dâng sè lakè' jhâ' jhâ' ngot-merengngot malolo. Hihi, dâ' iyâ, rè. Jhâ' rèngan mon è dâng sè lakè' empèyan paènga' bemo morocong. Adâ' sacampo dâ' iyâ. Sè lakè' kapan neggu' pas èkèpèt. Dah. Coba empèyan pajembhâr, sè lakè', bâdâ sèttong orèng binè' nyamana Ghumaisa binti Milhan. Beliau ini adalah ibu dari Anas bin Malik. Ghumaisa binti Milhan nèka termasuk orèng binè' sè èjamin maso' sowarghâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èjamin maso' sowarghâ. Ana mè' èjamin maso' sowarghâ. Perhatikan. Sèttong bâkto, lakèna Aba Tolha nèka noro' Kanjeng Nabi aperrang, Ka'. Dâtengnga malem mangkèn nèka dâri paperrangan. Kebetulan ghellâ' sèyang nèka ana'na matè Ghumaisa binti Milhan. Ghumaisa binti Milhan nèka terkenal kalabân sebutan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim. Ana'na matè, sè lakè' dâtengnga kèdhi'. Tako' sè lakè' nèka ngejjhit, hadirin. Ghu ta' ana'na nèka èbhundu', èbhundu', èladhinè mayyit, èpandi'i, èbhundu' pas èsabâ' è dâlem kamarra. Sè lakè' dâteng, seakan-akan ana'na ta' matè. Bhunten ta' menampakkan sifat sossa, sè lakè' dâteng nèka pas mèsem Ummu Sulaim nèka. Ètanya'aghi bi' Abu Tolha, "Dâ' emma ana'na mè' tadâ', Lè'?" "Jhâ' kèr-pèkkèran, Ka', pottrana sampèyan istirahat è tempat sè saè." Dhâddhi nyangghu tèdung bi' Abu Tolha. "Torè, torè maso', Ka', torè maso'." Maso'. Dâ' iyâ ghâllu, Bu'. Dhâddhi mon lakè' dâteng jhâ' pas tanya'aghi pèssè, yâ dâ' labâng. Maso' ghâllu, soro istirahat, ngala'aghi aèng. "Yâ aèngnga, Ka'. Yâ ètèna, Ka'. Yâ kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'." Dâ' iyâ. Iyâ susu rèntèngan rowa, Bu'. Wahahaha. Marèna èpamaso', marèna bârâs lesso. Ummu Sulaim mondhut dhâ'ârân èbâghi dâ' ka Abu Tolha nèka. Èpadhâ'âr, marè èpadhâ'âr pas èpamandi. Marè nèka pas èjhâk asarèn. Ketika asarèn pas adhâbu, Ummu Sulaim, "Ka', sampèyan kan abit adâ' è kanto. Pola sampèyan bâdâ hajhât ka dân ghulâ, ghi?" Ngajhâk kadhâ', yo. Ngajhâk kadhâ'. Bânnè paènga' empèyan, Du. Lesso. Bâri' marè. Lagghu'. Kapan kalagghuna èlang temmo è dâpor la. Ètemmo ghuring jhuko', bânnya' lettèk la. Dhâddhi pasarèn bi' Ummu Sulaim pas nyaghi, "Sampèyan pola bâdâ hajhât ka dân ghulâ, ghi? Kan sampèyan abit ta' palèman." Ètanya'aghi ka adâ', "Rèng binè' mon sampè' ngajhâk ka adâ' ka sè lakè' nèka, ghânjhârânna padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah." Rèng binè' kèng negghu' tanangnga lakèna. Negghu' tanangnga lakèna nè, "Tasaqatat dzunubuhuma min baini khilalihima." Sampèyan mon sampè' merghem tanangnga lakèna, dhusana sampèyan nèka korpas adâ' sakalè. Maka dhâggi' molaè dâri kanto, kabâlâ ka lakèna, "Mayu mon èpakorpasa, Ka'." La, la, la. Apa jhâ' tabbhu? Padâ iyâ sè lakè', ro. Mon sampè' nyèyom ka adâ' rèng binè', èdingngaghi. Mon sampèyan sampè' nyèyom ka adâ' ka sè lakè', sampèyan padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Mangkana, ta' langkong, bâbinè', molaè dâri kanto sarè bâ lakè'. Bâdâ dimma kakè? Bâdâ apa, kana'? Enjâ'. Kèng ngamallaghi na èlmona pangajiyân. Raghâ. Nah, molaè teppa' ka cèra ka bâ lakè', tegghu' lo panthot sorothot, bi. Nawaitu nyèyom Hajar Aswad. Apana polè sè lakè' lakar la celleng polos, asli cè' aswadda jâ, Ka'. Kèng nyèyom nèka lho. Ca' bhuluntèng marè kèdingngaghi. Kakènè'-kènè' tao apa? Ghi' ta' ngartè lè ka. Nyèyom, mon sampè' ngajhâk ka adâ', kèdingngaghi, Bu'. Hoi, halo. Halo, pengumuman, pengumuman. Mon sampèyan sampè' ngajhâk kaadâ' ka lakèna padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Dhâddhi molèna dhi kanto dhâggi', tanya'aghi ka sè lakè'. Lesso, Ka'? Apa, Lè'? Yâ enjâ' mon ta' lesso terro mènta ater. Dâmma? Terro entara ka Mekkah Madinah. Yâ, sè lakè' ngajhi tu paddu soro. Wah, ngoca', "Apana polè karo ka Mekkah Madinah, makè ka Messèrè padâ apa'a." Kol bârâmpa, jè? Kol 10. Kol èttong jâgâi polè, Ka'. Apa, Lè'? Lesso kakè. Arapa? Mon ta' cè' lessona pola jhâ' mangghâdhâ polè, Ka'. Sè lakè' jhâ' lesso la sengka. Ayo, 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 pas ngènep. Jhâ' molè ngènep dissa' ko. Kol èttong, jâ. Sobbhu lagghu', "Ya Imamal Mujahidin." Ka', pong ghi' ta' abhâjâng sobbhu pola jhâ' ka Mekka'a sakalèyan aghi. Sè lakè' ghâr-ghâran adâ' tompes pesawat, Lè'. Pesawat. Lah. Lah, jhâ' ka Mekkah Madinah mon ta' nompa' pesawat, adâ'-adâ' dâ' iyâ. Ca' ghellâ' mon ghi' ta' tao kakè. Ghi' lo' tao kakè. Terro tao, ah. Mayu. Iyâ, jelas. Oh, Ka'. Oh, tepa' karè ngapa dinna' rèya? Jhâ' mon èbâlâi dâ' iyâ. Bâca ajjhân rembi', yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lagghu' mèso' binta Milhan ngajhâk kaadâ' ka sè lakè', marè kabbhi, bhuru pas adhâbu, "Ka', ompama ghulâ bân ajunan èro'-patoro'è bi' sèttong orèng, pas ro'-patoro' mangkèn nèka èpondhuta polè, dâ' remma ca'na sampèyan?" "Yâ ta' apa-apa, Lè', jhâ' rèng anta noro' andi' kè ngala' patoro'an." Pasadar. Pasadar, Ka', ghi, ghulâ bân sampèyan èberri' patoro'an ana'. Ana' nèka kèng patoro'an mangkèn bi' sè matoro' èpondhut polè. Maksoddhâ, Lè', pottrana ghulâ bân ajunan ampon sèdhâ ghellâ' sèyang. Tapè èpadhâ'âr kaadâ', marè èajhâk tèdung kaadâ', è kanto haram ta' kèra bâdâ sè dâ' iyâ. Mèkkèr kèng pas ana'na matè sè lakè' pas èpadâ iyâ, kèng ana'na tepakpak tèngghu sè lakè', 16 panggilan ta' terjawab. Mon la dâ' iyâ jâ, kiamat marèna. Abâ kiamat ca' cem-macem. Bânnè karo è Sumenep, bâ' è Bhângkalan sè lakè' sè èghighiri bi' sè binè'. Arèya jâ' pa'-kèpa' kabbhi, jâ, yu. Jâ' kèpa' sakalè. Ghulâ serrèng acarèta, ghulâ serrèng acarèta. Mè' karo ghulâ bân sampèyan, ta' tao ka sè binè'. Jâ' Nabbhi Adam èpakala. Nabbhi Adam, Ka'. Nabbhi Adam nèka kan manossa dâ'-adâ', rasul dâ'-adâ' ghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada, ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadzihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Arapa mon ngampong lakèna, ghu apa, yu? Nah, mon lakèna sampèyan nyampongngaghi ta' endâ', sampèyan? Ta' endâ'? Ta' endâ'? Ta' endâ' èmadhu? Arapa? Tako' lowang. Repot. Sanèka rèng binè' nèka mon akandhâ' èmadhu ta' endâ'. Anèng sè ngampon nelponan ka lakèna tatangghâna, yâ. Kan sanèka rèng binè' rèya. Mon kandhâ' madhu ta' endâ', anèng lakèna tatangghâna pon-telpon. Bâdâ. Nah, aku ta' ngako. Anèng mon akandhâ' madhu ta' endâ', anèng lakèna tatangghâna paghemmet. Empèyan nèka mon ta' endâ' èmadhu ta' langkong, mon lakèna tatangghâna jhâ' pon-telpon. Jhâ' bânnè engko' sè nelpon, jhâ' sè lakè' nelpon kaadâ'. Jâwâb, "Sapora, Ka', empèyan la andi' binè ta' osa nelpon ghulâ." "Enjâ', Lè', ko' makè andi' binè jhâ' karo lebur ka kakè, pokong acella' sambi akaca ngala' odheng è lem pettè, mon mella' peddhâng è mata kèng mon meddhem bâdâ è atè." Jâwâb bi' empèyan, "Sapora, Ka', mellè ghângan ka pasar lempong, pamolèna lèbât tètèyan, ta' nyaman andi' lakè ngampong bân arèna atè'-dântè'an." Akopa'. Tabah repot, kandhâ' madhu ta' endâ', anèng sè lagghu. Aduh, ta' tao. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ mon atanya ka nè'-binè'an ro' Bhângkalan, "Ibu-ibu, laki-laki menikah lagi itu boleh, tidak dilarang dalam Islam. Masa sampèyan nggak setuju?" Nyambit, "Setuju, sè penting bânnè lakè kaulâ." Artèna lakèna orèng ro paghemmeddhing dhibi' ro jhâ' lighur. Empèyan lakèna terro ta' abinèya polè. Èbâlâ'âna carana ghi. Siap, siap. Perhatikan. Mon lakèna empèyan terro ta' abinèya polè, maka empèyan mon bâdâ è bungkor empèyan paraddhin. Jhâ' empèyan ka olèman raddhin, ka muslimatan raddhin, ka pasar raddhin, è bungkona pas enga' din-daddin. Apa ca' ghellâ'? Sampèyan mon tara kalowar, sè masang alis bhâi tor kadhâng ghân satengnga jam ta'. Tor kadhâng alis sanèka bânnè ètambâi, mon karo tambâi ghul ta' patè ceremmet. Bâdâ pas ècokor, Ka', èpatadâ' sakalè. Kapan tadâ' pas ngallè pondasi pakattasan, dhi. Ta' cocok dhing Pangèran. Pas èpacelleng bân polot cella'. Dâpa' ka olèman, alhamdulillah, tapèna pello pas aghili ka bâbâ, dhi. Lebur enga' grandong kasiyangan rowa. Bâdâ, bâdâ. Pas ghi' bulu kèjhâng pas ètambâi sè cek-norcek dâ' iyâ, ro. Lebur pan marè angghuy pas sepèdaan nyetir dhibi', haram tapèna angèn tengnga jhâlân bâ'-kobâ'ân dâ' iyâ. Apa jhâ' ngoca' bânnya' kabbhi. Sè cè' ta' leburrâ polè mon pas bulu kèjhâng jhâ' ngalto' salajâ. Pas karo sèttongnga sakèddhup dâ' iyâ, rè. Molè dâpa' ka roma, èkaloppaè ta' èdhâbu ghâllu. Asapowan-asapowan kasra-kasra pas èobbhâr, haram tapèna kokos pas alèn-lèn ka bâbâ kabbhi. Pelayanan dong. Mon sè lakè' nèka ma' ta' lebur ka tatangghâna, empèyan paraddhin. Iyâ, Ka'. Langsung pas èserrang, bâlânjhâi, ko'. Jhâ' empèyan makè la pèssè ta' èberri' bânnya' jhâ' ngala' dhibi'. Bâgi kabbhi. Mon ta' andi' èbâgi kabbhi, ta' èbâgi saparo. Pèssè. Allahumma sholli ala Muhammad. Abu, sajân râ' bhârâng amangkèn, haram ghân tello malem ampo ta' mandi. Tahan, ya Allah. Marè ngakan rowa sala ta' alap ka tisu, pas alap ka bettès sadhâjâ. Tèdung bân sè lakè' adâ' makè lakèna karombung lala' kabbhi. Enten, yâ la makè mangkèn, bo, jhâ' ngoca' lambâ'. Mon sè lambâ' laèn, mon lambâ' nèka ngakan bâjjit bân dudul rowa, nya' lettèkkè bâ' ka obu' dâ', Ibu. Mon mangkèn marèna ngakan rowa bânnè ka tisu dâ' ennang rè. Sè èkakan jhuko' gherrâng. Lebur, abu pettès. Paraddhin, Bu, mon tèdung rompèyan paraddhin. Kèng ta' langkong, mon abeddhâ'â lulur sampèyan ka sè lakè' atotoran ghâllu. Sè lakè' ngèddhâ ka adâ', sè lakè' kapan ngèddhâ sè binè' pahaluluran, èpapotè. Karo èdina'è mowana tho', èdina'è dinang tho' rè duwâ'. Pas ètopoè tèmon. Tèdung nyèddhing sè lakè', sè lakè' lo' tao. Enjâ' ngèdhing tengnga malem nyangghu ap-sa'ap bi' sè lakè'. Ghâjâ' bâ'na cerrèng buru kalem jeddhing sè lakè'. Sè binè' atanya, "Bâdâ apa, Ka'? Bâdâ apa?" "Jhârângkong, Lè', jhârângkong." "È dimma?" "Engko' yâ è lem jeddhing." Entar sè binè' ka lem jeddhing, apa nèbukka' kalènger polè sè lakè'. Jhâ' jiyâ sè èkatako'è. Dhâddhi, mèn mon alulurâ kabâlâ ka sè lakè' ghâllu kabâlâ. Ki. Ka', ko' masa ngalulur, Ka', iyâ jhâ' ngejjhit dhâggi' dhâddhi mon potè kabbhi aju beddhâ' nyamana lulur, dâ' iyâ. Allah, jhâ' sè lakè' lo' tao pas potè mang jhârâmong ta' teppa' ka engko'. Iyâ, nyomataghi mercon. Paraddhin, mèn, Bu, ya Allah. Kan rèng binè' nèka tor kadhâng sè maraddhin mon coma kalowar tho'. Mon è roma pas ngangghuy daster taon 70. Pè'-keppèng pas ghi' bulong, lebur bulunna pè'-keppèng nyerrengseng kalowar, dâi. Ta' ojhângan. Jhâ' rèngan beddhâ kabbhi kalambhina. Empèyan nèka mon è roma nèka kalambhi-kalambhi sè anyar kassa' angghuy. Sampèyan mon roma nèka jhâ' pas sè cè' atotop rowa, sè bâk dhâng-naradhâng, dâ' iyâ, ro. Sè kettat, apa, ro? Legging, ro. Mon nyangghuy, nyangghuy pan tèdungnga rowa, jhâ' tèdungnga alevisan. Levis ghi' bâdâ rantaiya rowa, bâdâ gembong. Sè lakè' sè mokka' sampè' sobbhu ta' marè.